Danki, minister. Riba e tema di bureau cannabis, esei tabata un di e bureaunan ku mi no ta hera CFT tabata poko kritiko riba dje den e ultimo raport. Nan ta sinti ku esaki tin di ber ku departamentonan nobonan ku tin ku wòrdu instituí i di un otro manera gobièrnu no tin plaka pa ehekutá esakinan. E ta algu ku tòg gobièrnu lo pursue, lo pusha pa sigui ku nan? Sí, Bureau Cannabis, nos a kuminsá kuné den e promé gabinete kaba, gobièrnu ya kaba a duna diferente importvergunning pa importá produktonan ku ta kontené CBD i un gehalte hopi abou di THC. E intenshon di e bureau tau ta pa bai eksplorá e posibilidatnan pa sea kultivá cannabis, eksportá nan i traha produkto final medisinal ku nan, òf pa importá produktonan anto hasi Aruba un hub pa eksportá e produktonan aki bèk pa pa Europa. Tin un business case ku a wòrdu hasí i e resultado di business case a duna indikashon e tempu e kaba ku lo por tin un business model den esaki. Bo ta mira hopi paisnan, no solamente den nos region, resientemente mes miembronan di Parlamento di Kòrsou a hasi un biahe di trabou pa Colombia pa bai un konferensia di cannabis medisinal. Bo ta mira ku Uruguay ta un di e paisnan den Latinoamerika ku ta generando hopi entrada ku esaki. Canada, Merka tambe den diferente estado ku ya kaba ta ta den e industria aki ke men tin un potensial den e industria aki i e intenshon ta pa nos sigui ku esaki. E prome fase nos lo ke bar amplia e kanasta, si bo por yama el e kanasta, e kantidat di produktonan ku nos ta bai duna vergunning pa importá. Awor aki bo por bisa kasi tur produkto ku tin riba e merkado por kontené CBD. Anto a base di esei obviamente ora bo amplia e kanasta aki bo ta bai haya, gobièrnu ta bai haya invoerrechten, gobièrnu ta bai haya BBO, gobièrnu ta bai haya BAZV, bo ta bo ta bo ta krea kuponan di trabou ke men a base di esei so mi ta kere tin un business case sin pensa riba e loke mi a menshoná un rato pasá ku ta e kultivashon i usa Aruba komo un hub pa eksportá produktonan medisinal ku por wòrdu eksportá pa pa Europa. Keme nos ta nos ta hasiendo, nos tin e dienst kla, nos ta bai kuminsá ku e werving en seleksie di e personeel pa asina nos haña personal adekuá pa yuda nos, guia nos den e trayekto ku nos kier pa promé amplia kanasa i sigui eksplorá posibilidatnan di sea kultivashon òf usa Aruba komo komo hub pa eksportá.